mancing semuanya. Kabar semoga baik dan juga sehat ya. Ini saya lagi persiapan mau mancing monajur malam teman-teman. Jadi targetnya ikan lembat. Oke teman-teman, karena udah kita pasang semua pancingnya, kita tinggal tunggu malam baru kita cek pancingnya. Gabus teman-teman, tapi ini gabus yang moncongnya panjang, gabus yang model kecil-kecil ini. Mantap. Wow, mantap. Gabus lagi teman-teman, lumayan. Kalau masih awal memang gabus, tapi kalau udah malam kayaknya lembat ya. Mantap. Mantap jom. Lepas teman-teman, kosong. Kalau kita di hutan harus berhati-hati teman-teman, karena ada ini ular ini sangat mirip dengan kayu-kayu di sekitarnya teman-teman. Jadi kita harus berhati-hati, bisa-bisa kita susah untuk melihat ular ini. Oke, kita biarkan saja dia, jangan kita bunuh, kita usir. Mantap teman-teman, monsternya panjang, mantap. Ada tarikan di sana teman-teman, kita cek dulu. Ikan kumis kucing teman-teman. Mantap bro. Kita cek lagi yang ini teman-teman.
bergerak teman-teman. Nah, mantap. Waduh, dan ini lagi teman-teman. Tarikannya kuat sekali ternyata ini Mas Bro. Belut. Mantap. Berbelit-belit teman-teman. Aduh. Ini anak ikan gabus, tapi lumayan. Mantap. Ini kayaknya ada tarikan kuat di sini teman-teman. Saya akan segera jemput. Oke. Lagi-lagi Bang Kumis, dia memang mengganggu teman-teman. Kalau kita mancing, dia yang makan duluan. Nah, satu lagi teman-teman, tapi kecil sekali. Jorannya udah nyut-nyut teman-teman. Kayaknya ada ini. Mantap teman-teman. Oke teman-teman, ini adalah poin pendapatan kita malam ini. Lumayan. Ada gabus. Tuh, loncat ya teman-teman. Ada lembat. Lembat terong kalau dibilang orang sini teman-teman. Oh, ini lembat juga, lembat yang jenis panjang. Oke teman-teman, terima kasih karena telah menonton. Jangan lupa dukungannya dan sampai jumpa di video berikutnya.